Hello, moi Tujamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Mon Axis Bank laga employee Lina Chopi 30 March pra missing hua laga opor Hornbill TV pra itu laga opor de cover kuri kena ase. Moikhan laga reporter Deep Saikia Mon Police logote itu laga opor de updates khan lui kena ahi ase. Aro ja kali moikhan laga reporter laga latest update laga hisab te Jorhat laga railway station de thakia vendors khan taike railway station de dikhi thakia dikhi paishe koi kena ami khan jani paishe. Moikhan laga reporter Deep Saikia laga hat pra moikhan aji bi Chopi laga whereabouts laga opor de updates khan ahi kena ase. Etia tai logote pra details janibo. Hello, Deep, can you hear me? Yeah, Atu, I can hear you. Right, Deep, to moikhan questions khan start nokra laga agete apni first etia kote ase moikhan ke koi dibo paribo? Atu, koa nisina, Hornbill TV la viewers khan jana nisina, Mon Axis Bank la employee kun Lina Chopi 30 March pora harai kine thakise, aru Mon police logote Hornbill TV team continuously ekta search operation te poila Jorhat te jaise, Jorhat te CCTV footage recovery koribole napara pisote moikhan ekta clue pai kene Guwahati railway station ponchise ja kali rati, aru etia moi at present ase Guwahati railway station laga samne te, aru etu missing case te Lina Chopi laga ekta breaking moikhan kobo, ekta latest update kobo. Guwahati railway station te kali railway police khan logote coordinate kora pisote Jan Shatabdi Express, kuntu Jorhat district pora Jan Shatabdi Express itu din te 1:30 ulai kene rati 9:30, 30 March te Guwahati railway station pisote pahoncha pisote thik 7 number platform phal laga last phale ekta AC bogi pora Lina Chopi kuntu description thakise, tai laga ghor manu identify kora hisab te tai laga black color dress aro chappal tu white color aro tai mukh te mask lagai kene thakise aro ekta maroon color laga sweater komor te bandhi kene thaka laga description poila police logote bi thakise, ghor manu logote bi thakise. Aru accordingly CCTV footage check kora time te moikhan atta noita CCTV footage check paise. Tate Lina Chopi tu ekla nami kena itu station laga out phale, rasta phale ekta te footage tu moikhan dikhi pale parise aru clearly tai khan la ghor manu pra identify kurise itu Lina Chopi ase. Aru ekdom latest update janibole ase koile moikhan Morani pora, Jorhat pora ahi kene Guwahati pahunchi kene ekta long time ekta search operation korise aru besibhag secret information hisab te bi yate station te pahunchi kene ki ki coordination kori kene latest update Hornbill TV la viewers khan ke Lina Chopi date 30 March 9:30 tak tu bhal pora ekta condition te dikhi ase, walking position te tai train pora ahi kena, Shatabdi pora ahi kena yate nama laga footage moikhan recovery koribole parise. Aru 11 number counter te, Guwahati railway platform laga 11 number counter te jai kene tai ticket katise. Aru ticket kata piche te tai kuntu train te jaise, ki ase, kun phale jaise, etu laga latest update tu moikhan etia dibo naparibo. Moikhan bi teneka tu eku process jai ase. Further moikhan ki pabo, ki clue pabo, etia tu moikhan inquiry process jai ase, etu laga opor te moikhan sob tu share koribo naparibo. But as of now, moikhan etu kobo pare ki Guwahati railway station te Lina Chopi date 30 March te 9:30 piche te nama tu confirmation dise police khan pora bi, aru tai khan laga ghor manu yate aha tu identify kora tu uncle pora koise tai ase. Tai la description aru tai la kapra khan sob as it is ase. Etia tak Lina Chopi la khobor tu bhale ase, tai Guwahati station te ase. But further tai ki position te ase, yate pora kot jaise, kuntu state jaise, ki jaise, taxi driver ke koa hisab te tu tai Siliguri jabo koise, hole bi Siliguri jaise ne joa nai, etu laga ekta mystery ase. Tai hat te ekta phone nisina bi kiba ekta moikhan thaka tu dikhi paise, hole bi we are not sure etu phone ase na kiba alag instrument ase, etu najane. Hole bi 11 number counter te clearly tai ticket kata dikhise, aru etia tak Lina Chopi laga naam te tu ekta bi ticket tu moikhan pa nai. Tai identity fake bi use koribo pare, ki bi hobo pare, we never known. Etia tak God knows tai ki kote ase, keneka ase. We pray tai bhal pora thakibo lage. Continuously search operation te moikhan ekta latest update koa tu Guwahati railway station te ahi kene kali late night etu footage pa pisote tai laga footage khan dekha pisote moikhan bi confirm hoise ki Lina Chopi tu etu 9:30 Jan Shatabdi Express pora nama tu moikhan atu confirmation paise. Moikhan dikhia laga hisab te toh, tai nijor para act kuri kena tai nijor ola nishina dikhi ase. Tai laga osor te moikhan CCTV footage khan apni para, moikhan yate viewers khan bi dikhibole paribo. Yate dikhia laga hisab te police khan laga hisab te bi ki updates ase tate, eku foul play ase na? Etia tak toh tai nijor, tai la khushi para ola nishina tate khota te rakhi kena ase etia tak. Acha, to etu ekta eneka kotha ase, etia eneka position ase, police khan bi nijor inquiry process hisab te ki ki evidence to collect korise, kunuba to evidence etia bi moikhan disclose koribo napare, etu ulai dibo napare inquiry process jai thaka karne. Hoile bi ekta kotha to police khan laga side pora bi takhan assumption he ase koise etia tak, kile mane maiki laga phone to ghor te ase, wallet khan ghor te ase, aru taxi driver ke moikhan hudha time te tai to taxi laga fare to etu cash dise eneka koise. Hoile bi yate CCTV footage te ahi kene moikhan dekha karne, dekha piche te ekta kotha janise, tai to eklai ase etia tak Guwahati railway platform te nama tak to eklai dikhi pai ase. Bag ekta white color buki ase aru ticket katibole ja time te bi tai ekla thakise. To etia tak ekta mystery aru etia tak ekta confusion, ekta puzzle ase. Sob logote ekta strong evidence kobole pare. Moikhan strong evidence tu tai phone use korise kole to phone pora hole bi number khan hole bi trace hobi, locate koribole ekta to chance thake. Hole bi tai phone use korise ne kora nai, aru confirmation tu khali etu ase ki train pora namise hole bi outdoor ulai kene jaise na state bahar te jaise na kot jaise. Ami khan doubt kora tu tai Siliguri jabo koi kene taxi driver ke koisile, hole bi Siliguri jaise ne joa nai etu bi najane. Further ki step hobo, keneka hobo, police khan laga procedure, administrative procedure ki ase, SP Mon pora bi anytime etu topic upor te bishi bhag concern hoi kene coordination moikhan logote kori ase. Nagaland Police laga team continuously kam kori ase, tahan la family manu ase, as well as Hornbill TV bi yate jiman pare source kori ase. Moikhan bi hope kori ase, Lina Chopi ghor te kiba hoi kene, jhagra hoi kene bi, tai depression hole bi, first ki ki ekta hoi kene mon beya lagi kene jaile bi, etu to bhal pora sob manu mangi ase ki tai ahi kene ghurai kene family logote ponchibo lage. Aru latest clue hisab te moikhan Guwahati station te etia ase, CCTV footage khan aru kot kot jabole pare, keneka ase, etu khan ki ki ase, kun kun train ahise, etu laga pura chart to moikhan RPF khan logote coordination kori kene ulabole try kori ase. Still ami khan eku kobo napare ki etu eneka ase, etu he ase, etu nohole ba eneka he hoi ase. Etu ekta certainty nathaka la kotha hoi ase. Ekta side te police laga inquiry jai ase, ekta side te nijor ghor manu khan kot kot etu inquiry aru kot kot jai kene network banai kene tai ke pare etu la try kori ase. Aru moikhan bi yate pora tai kot jaise, ki ase further tu etu inquiry process khotom hoa pisote bi, nohole bi dusra kiba clue paile he moikhan etu atu public ke janabole pare. Etia tak as of now, date 30 March laga 9:30 te kuntu Shatabdi Express Jorhat pora ahi kene Guwahati ponchise, tate pora nama tu confirm ase, tai etia tak thik thak moikhan footage hisab te dekhi ase. Further tai laga tai ki ase, tai laga location ki ase, further tai kot jaise, kuntu train te uthise, keneka ticket katise, ki laga naam use korise, etu tu etia tak moikhan kobo napare. Ato. Right, thank you so much, Dave, for your information. Etu thakishe moikhan la reporter Deep Saikia pra Lina Chopi kun Mon Axis Bank te kam kore, tai 13 March pra Mon pra hari kena moikhan etia tak report kurina ahi thake laga opor te updates dia. Etia latest update laga hisab te Lina Chopi tu 13 March te Jorhat pra Shatabdi Express pra ahina last tai la last location toh tai namia toh 9:30 nishina te Guwahati te namia laga moikhan etu reports paishe aro moikhan la viewers khan CCTV footage bi tate dikhibole parishe. Aro next toh tai kote jabole ase etu khan laga reports toh moikhan etia bi disclose kuribole naparibo, kintu tai etia bi police investigation jai ase. Etia karne iman hi, moikhan aru etu laga opor te updates khan di thakibo, sai thakibo Hornbill TV.